Dili dam tupo non baca sensana hut pinap dah dahna tu damji sinon hitung kebar lo la pen tu pur ateng pen Indian Constitution long etok tu pur ateng do autonomous state hang bom lo jujela se hemprek long le tik ni tunggala dili asitin apa seson tum dami la sinon baca seson la si dam lo autumn season July ka dami la pen mo kene winter season December da dami la sinon hitung kebar lo kado win hitung dak to lo khanduli rong pang bola pu pali potar lahat akatu kita do lohak kohora ta do akola pen la pu rong pang bong do khanduli do amri do jolana tung chilang ra pet noni tum barlo la si kado ya rat pana pa chini lo choklo gela tadi bang to kai lo la so bang ane cheng le pharu si bang to lo de thi long man tu lo pa do mi na pe ni pa pinap do tu ji dharna 14 pinap 14 lo labangso nang litum Delhi long dharna ke pa doja long elected members atum stame elected member bang MP ta wahi akola pen CM ke wahi alam ta do la pen yi minut wahi alam ta do kapre ka khai dum da me chi tong kapre do kapre akhe to da na chi tong da student union to na chi tong ji especially cheson tibra tum la pen Kurdistan Union Delhi atum do la pen chakma tum nang do ji akel bharatiya vidyarthi parishad atum do ji chalo ma student union tum da do ji sondi ge chalo ma tim Karbi Anglong performance ki dun lo kai kita dun verason nona ta ge dun la sin li pui pula pulo harot kachari aronong ki dun tang apo bangeli ge long leti ke hangnang po ako itulah na prang kinang sorsar dun pinanan dulu la si non takop chuniri thuli tholo empre ke hang ke lage la non keda masong dun performance hang bong pukali Karbi akhai performance ke hang posi Karbi lo pulang te madua song noi pa ajata dhrom Karbi no sitame ladak la hempre ke hang akamalong asayang denglong mangke nang sorsar dun de nangi penke nang dun de teman sitame nang keru sinang ro nang pu la ining isiwe lang pu ate EVC kam ekle makam mati birthe long kedi la si Karbi pulang te kaskom pude de lo kese pude de lo EPSL je katha tum tanang support nang pu alang tum dam de rang par dam de det pulang te dam sik det pulang te ba damuni det pulang te nang support nang pu morally nang kiru sinang ro nang pu nang sorsar bangi kadija nang pu bang nili pu bang ate apen kela non aprang pen kedam pen non sisteme kaiki sisteme tim Karbi Anglong alida Dr. Tuliram Longhang ili tum kaching honai Karbi Anglong autonomous council as chief executive member alangli leadership a team pensi kedam ke wang pencing lo kado ko wela awar sai nang pidum pensi kedam ta kedam un bom lo non le thota la pulo penge alangli tum ta non du nang chitong luni pu alam arjulong penge mohet timong sang presiden ke hai kaningje Delhi long gedo Karbi student union pengelat Chakma student union atum Tripura atum la penke Jawaharlal Nehru student university student atum tanang chitong ipu junji pu siar julong lo la sin ilitum ke ining che parau na pu penke akhil bharatiya vidyarthi parishad mane RSS jetu mani student wing na chua du tanang chitong du lam tanang nije du lo hodak non tanang chitong lu ni pu siar julong lo mane mepalo la bangke la son thosi Delhi long ke do kapre khai Hindi kanang je khai tum tanong ke ilitum ke hang ahok lu nang chini nu pakka masino bange nang cirap nang citurun dun bom lu pen ke non aprang ke kupisili ke hang ma ba kupia khai malitum pu Delhi long ba ha UP Bihar long ke du tum ke nang chini bang we sitame non bang ke ilitum YouTube long sitame thelong lo de nang rupik pen Karbi Anglong pen Dimahasau la pen ke West Karbi Anglong la Assam long inglong district ke thom aptung kopipia provision ma puke nong e bang IAS aku chinga long anda thanlu nona bang important do lu lasi apen ke
Ili tuma kacing hone Prime Minister Narendra Modi ke hai sitame nelikai asata pinili sota rulipo. Bimucot ahem prek kasilamji mu iprang ke bang ya por hud hedi kasilamji angring cetar masih ili tumtak halas hud banggelong hud cepalong nurek nang pusi an susi citu nang ko. Mana aku kinang sot pulang te mana tholok non tingkar bialong leader Dr. Turinam Rohang ahut pan ke hotu tangka maha ke kaduri tadu jonghi pelangamuni ta pethe longke arnamari nang sidoma tini asi kinang sot pulang te iliang bong sita me karbiarat tum cirung cirek mehta mithang atangka poisa pehna me damnang ku akut kinang sot pulang te nang keng pensiwang nai delhian hemprek nang pipo putih keng pen damhai nang ku lan oi klem nai kong long kong thai same delhi long ili tum chisong nai jakong kali hai demokratically sisong nang po bangda nang sapur bom lo bang nang sapur bom lo bulang te kelong ji angring si kedolo pusi nelige kemathal Delhi dispor dipu anstame BJP sarkar lase nang ye ese BJP party hoi pa pensi na stadium ko si BJP tumke emprek aning hang hepu la so kotha lagi kali nelige মানে RSS lo dakar asam leader মানে RSS longke latumke মানে lailo ke thenai puke ason kali মানে nut amenang than sile he mo apinang than po nili chetong nam lo amasi RSS atumke isi wet dolo hang lo pulang te alang tungsi nang ke japon lan ke nang than lo RSS atumke lake mane akhai ba inglong asufan ke pawi nang huke mane No Namaste! No! No Namaste! No! No Namaste! We want! We want! Kalau